Si labangso alongle along abangke, ke inchi sitame lake, kaprek akhai aphan ke pilongle lapen pipe. Chupha ateng pen kevang apot, choro parpiklo. Pini nelitum KSA Bokajan District Committee lapen dak KDP KSA Branch Committee chelangsi nelitum pini pherangke amei kepha. Si nangtum pini nelitum nangkepha ateng pen kevang apot, apo puthot choro parpiklo. Si lahelo pini nangtum aphan pi apotsi pherangke amei pha nangkok ma, labangso alamthe ke lahenlo, kedamtang July tarik 14 arni Karagaon labangso area along longle alam ke keklang. Si labangso alam along longle alam ke keklang aphuthak, si nelitum nangtum aphan kopilo matangte Karbi Anglong arat aphan kethan pachini aphansi itum pini ponlo. Si lahelo labangso alongle along nelitum pachini ateng pen pulo tangte labangso alongle ke thopna matangte kachipho matangte alam ke kodim ke kechengsi ahemphu lake Sika Bongrungpi pusi ladak aphrangsi ahemphu lo. Tame alanglitum abang kopi keduk kesung kalone Naga aphan jordet. Lapusonsi itum birta longlo. Si labangso alongle along ako puthot Diphu pen matangte kaprek kaprek asong atum abang chelangsi halabangso adim along isi khubong long matangte Naga atum aphan labangso alongle kachethiji matangte Karbi atum si ako cherai thu nangji pu amen pen alangtum nangdokhorlo. Lapen nangdokhor pen labangso adim along setame kadokhor lata, kadokhor de Karbi aphan le ali kepedoji pu labangso le nangdokhor kali pusi nelitum chinidun. Lapen labangso keklem un angbong pen ako isi dak la Borjan Rong Asar amei atum. Alangtum tame labangso along pen inut banghini atum abang halapu phubong long matangte Naga atum pen isi chingki chethansi alangtum abang labangso alongle kepejokdunji aphan alangtum isi abidi klemlo. Klem pen halabangso arni tarik 14 abangke alangtum lapu pu lamtham abang isi haladak dokok. Si labangso along nelitum kethekdun long ateng matangte nelitum ta on the spot halabangso arni dunlo. Si hadak nelitum kachinidun ateng pulote la party hini ta Karbi aphan le ali kepiji alongle kali. Lapu Diphu pen kevang kaprek kaprek asong kachelang pen kevang halatum tame dak komane Bihari thai ba Bengali thai ma Marwari thai. Kopine latum development amen pensi alangtum kopine kepalar ason kedokok pusi nelitum jongpun itum. Lapen lapu la Rong Asar amei pu atum ta lapu alangtum ta pu la kopilo phubong long atum aphan ako labangso alongle arideng kepadam thuji aphansi alangtum tame kabor-i dokok. La thekthe lapen labangke labangso alongle ke lake kenchi si matangte inchi sitame lake kaprek akhai aphan ke pilongle lapen pipe. Lasi labangso alongle along abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke kemathapon ke lahenlo, Karbi Anglong arat ladak longle phelang kave atum dopiklang. Methang Karbi Anglong ahemphu lo tema setame longle phelang kave atum dopiklang. Apotsi nelitum ladak kemathapon abangke Karbi rongsopi si sengponji pusi nelitum pini nangtum aphan thanponlo. Lapen Karbi Anglong arat atum aphan tame nelitum pachiniponlo, kadang isi a-message lo labangke. Si la nangtum a-channel pen unan kopilo, kele along tame chethan chethanpo pusi mathalo Karbi Anglong arat longle kave pinpin atum aphan tame. Lapen nelitum thekdun longlo la border along kaprek kaprek asong atum punon, ma kaprek kaprek hamphang asong atum punon, vang pen matangte la Borjan alongle alongsi bisi Nagaland border pen chirjohoi not, amatsi ladak abang Karbi Anglong arat atum belek belek hamphang asong atum nojor kaike tame. Tame labangso along longle nangkepajokpo amen penpo, kecheng ke nang chesongpo, lata abangke longle abang ako bang aphan bang arideng pidet. Kopine palarpo pidet titi lasonsi penang an adim theklong. Lasi kevangjilang arni abangke lapuson abangke dak Borjan alongle abangke lapuson nangklem longle pusi nelitum dak KSA HDP branch lapen KSA Bokajan District Committee pen abangke ningje ingtung lapen jongthipji labangke. Si lalo lapen ako nelitum dak point along ako nelitum jongdam ingtung abangke lahelo, Si labangso alongle along rong asar atum punon, nelitum labangso rong kesengji along nang support dunpo, nang cherap dunpo, nang chitu dunpo, lapen bidi sere tame nangpi dunpo pusi nelitum ningthelo, padang je alangtum aphan tame chuding ponlo. Athe nanglitum pen akenangsot do. Lapen halapu Diphu pen kevang atum sitame nangtum labangso nelitum la KSA pen rong keseng along tame nangtum sitame nang support dunpo, nang cherap dunpo pusi nelitum ningthelo. Lasi kevangjilang arni abangke Borjan alongle along abang lam ki kavedetji aphan, padangte bang akhei aphan longle chepadamdedetji aphansi nelitum pini jasemet abangke hangponlo.